Oh, sabanta. Putra Paris. Abah surekan kaset Tata sabanta ko baliak. Ah, goyangan bahutu saketek Tata. Mode katiko bagurau di sungai yang katiko itu. Ah, lanjut. Selamat datang pulang Bang Alex di kawan-kawan rombongan terus gabungan di belakang tu ya, sama Pak Petro. Terus kita, ayo banyak kosong. Oh, astaga. Tabaliak. Dari Bang Alek, ucapan salamaik baguru samalam suntuak, dipapanjang pulo ka lagu iko, kalau buliah pintak jo pito. Di sabalah si adik itu, cubo manikam, yo. Urang kato. Lanjut. Adi pamanjang juo dahulu, yo. Kalau buliah pintak jo pito, pado mamanjek batang pisang bagomok kito, cubo tikam dek Tata, yo. Layuan Bang Andika, junjuang pantun dia, yo. Lanjut. Oh, sudah tadi dari Putra Paris. Basurean kaset Andek sabanta ko baliak, pasan dari Putra Paris. Dimulai dari A karajo iduang, iduang condong ka bawah aja. Indak sakik ati bakawan binguang, buah hanyo ilang tarompa sabalah. Ai, buah bunyinyo, Dek, yo. Lanjut dulu. Ilang tarompa. Balik.